hai jotono sari kaham jeng tini o jaga wahai hai sekango sini borok kaham borok je jadi cuma bagi tongmani borok ni aran umui kau sah hai no hai nangkup mani jaga bagi tonggo apa hai keno tini iri tuman bagi yang pesa paikya je tabu Agartala Thaiman yagulo chung Saiman kha je bekha kaham borok ri namu sungai rok bah kiri thumui tonjak sini Bisramganj ni khoroksa takuk kai binaro sungri na phainen bagi phelajak bongaro kobangma bah kiri thumui tonkha borok kai logi rikha sini takuk Rocky Murasing bono paiplaya hambai tai sini takuk Kusnil de Borma bobo ano logi dikha tai sini takuk Nires bobo logi dikha borok ni nai di kobangma bah keno borok kiri thumui tonjak okay 2 3 4 5 6 kobang ma tongo jaga bo ke jeng obno tui beskang ni salot pesa je jaga o chung talangnai kobang ma jaga no om haike nangi tongo Phurungnok School of Business ta. Tamo Phurungnok School of Business. Phurungnok School of Business bongobo belekino saktari cinta khub mungtam sik Abo seng barano piknik ko talangman ta. Jadi bini sai tok mung belai kaham serai mo permi tonggo sai aboni logio no bo oro jadi cukup bang ma thumui toni dikha kai sini tak khugrok ni murasing ni kono message tong khai bo tini logi dikha bo hai keno pipeline hambai Ana message kaisa no sung instantly ya sung aboni sekang bo kaisa chai tulai tonglai mane kaisa jora nawai nai ba sal nai nai ri kesam telangbai banglai nai hengkangke aboni bisingo kubangma jungjal phanong kha ba deramung tongman bising tei sung abo je plan ni mote loge sung abo execute khaimalia get tabo khaino ai sung sa jora na lai nai tabo collection ni process chole tongo o collection ong pai thangke sung 29 tar ni bisingo no thangoi nai kaise sung location thik khaije tonga location no thangane sung abono ko bagi lai nani ke chini ya ba tabo salsa thangni hai ni salsa salsa jora tongo ke abono bisingo jodi noroku kebo jodi musungui tonga ke musung nai ta koma tongna pia ba location bo matter khai chung haksal phaine collection khaipe mun cost tongnai salsa ni bisingo ba ka specially aguli tongnai rok kangke borok kano tongma ba borok jodi musung kangke chungbai purungai mano ke chung norone thani phaine collection khaipe nai ke te kaisa important kok kesana musuma ke kumong borun kok ke semana tangai nai ri kesambang nai ba ketal tangai bagi mia oke hai si prothom kok chini yago rang kurei itu kok kuboi chini yago rang kurei koma bornori ketal pai dine ni abo pila kok ditio kok abo bisi nang kumani abo mongkang ke sung ketal ri no si onek borok tonggo abo pai tu bukan itu jalia ang kanli andi kitari tonai borok ba chini borok emon tonggo ak kesamno no mangkha ke asuke kusiyonggo asuke tongtok jago tangi tongtok ke ak kesampan chi borne man nangkung mane man thayo kore haini baginai sung jesuk mansa kesambai phano borno chubana ne jeta nangkung mane kok abono sung khaidene saitok laito hambe ka aba hekeno chung sekango ba haino ang oboni sekang taklai ni bisi protek bisi ono bisi burum no kabangma thayo aba hekeno thumui bagai kha bag mane bisingo kabangma jorao chung khanau kasamro tangli bag ketal bagi minya da au chini taku Rocky Murasing bo kok musaka sung ketal bagnani motok motak teri ke hinpano sung tini naidi chini bo khoros tongo ang monuni khai tabu go jorao Bisramganj chini taku khoroksa nafai din saka binoro nafai ka aboni pore ang oboni yagulo thangnai aguliu bahaino om haite 4-5 poribar sahorjak tongo ang Facebook ori mane bisingtei ke borok bahaino nasingi tongo tiar laijak ke jeng oroni thumui telang mani yagulo no tewasa aroni nahnai nor nukna oboni sekang ang taklai bisini kaisa munda parao ni duika aroni borok amon ke khusing kha bongni bukubo je muni mungnuk mani abo belai khino tong thotok
hamadi tai tini ni ojorao sini takuk sunilbo haino ano login khaika ambagi bono hambai tai bini ko kuno message tai kuno message konferi man lukrono mun koina musungo sini takuk poitus bo balekana sini society ni bagai nangjang boro bo kongma salor sakangno umai samukai khaitongo ke angomna sana musungo sini dokona sing jotone kisi ka suba lai ke datina sing saga semanai ke ini to sini ka haise burung to bono bono ke kaise ke nahe magala jana sogoro bo thangbai ke sini takuma na khaitongo dokona hamjo bagine thu thumui dongo ke sang kaisa ka nikir lai kan hani ri gang mangi thang ke kawma sin suya ta ko bukul thang chang sui man ti pra sini hado phane joto bono sang je kuri ka ga thona sang ngabri man samna bo patr samkhai tu ke tini bono kaisa atom se samabo ge yang tini bono ko shu ke blai tu ka mai kon su bolai na me sing khocho te khocho na ale hamme ta ko ni mani bage uskin salo sing ke bo sang da man le hambai bele hambai chini takuk sunil logo tai bini page tongo da voice of tipra nei bawa hena dofani bagi chini tipra dofani bagi ko ma khorang ti sawi tongo sung tabunu go dofawa oroi poroi ko ma jatre pot nugo ka aboni bisingo ang bo subja ya ang bo subya aboni bagi no bolong hor kotor khamui tongmani jorabo toksa sikon tebo try khenai je ang tui kisa tolangi do bolong no bothari manno hinai ang baba hino chesta khlai tongo je ang kotor khlai mania phano sikon mikon samung bai phano chini dok phano bojago kisi sa phano da suba su khlai man abono sai to gui tongo abon bagai norong no pai khlai ya hambai tuo andorong je logiri tongnai ro kai chini takuk bo khoroksa bini ojago sung bisram gonjo phailai jak kai bo bini sai to mumbai ojaga kabang mari chum bo khati ui toni rikha sung abono talangnai abono talangmani yagulo taibo agulibo tebo borok na singjak tongo chinoro bo na faidi hne kai borok ni thaniyo bo sung na uinai thumuinai tebo se bagi finai kai jotono no belai hambai na Facebook ba live da hambai iko otak kuno sunoro nai din kuno kok kesar jangai to kesar do ani ko khe hai no sungsimi ya bini sai to mabaino tini oro sungri na mane angke nayo je sungsimi ya mane sini do phawa jotono jodi kisa ke contribute khaike aba bangnai ingke angabo nayo je buskang ni salo sungte bo mane ma hai samung jati sini do phani bagai kahamnai abo sung khlainyan chai tongnai ke sini coaching thaka step na haja tongo je kri borok no sung this year 2 month ni bagai free coaching khlainai madhyamik te ucch madhyamik jara final candidate tong borok no belai hambai ke disramgons area nya ke bagana kuni ni jara sini coaching ko free coaching nana musunai borok nang sanai sungmai jogajog khlaidi sini address ngang ke lenglama hati 3rd floor ro sung tongo ke sini oro number go thepajak tongo ke norong phaimano especially jara mane kerinu kumi borok tong borok belai hambai chini takuk ni initiative na hamani bo norok kana je borok free coaching nanai borok 2 month ni bagi fan free coaching ni nai abo bo belai support ngo ga chung tini oro ri bag laikha abo simi paikha abo haya ga chung obo haikeno education tibo ma sekang nai chini economic tibo sung ma sekang nai ga bebag ni no jora tongo mani abuni jora ke masing jora ba bui kabang mano ri kutung nangi tongo ga kabang ma jaga no tongo masumya makanya abahai jaga ni bagi nyosung especially abo thumui tong mani abun bagi kabang borok baksa ba sawo negative baksa positive sanai tongo ke negative positive ni fataro thangai bahike chuba chuklaiman a kok no wan sukui yang ti nong khorjak monni tini phaiwang ngo phaimani yagulo je jagao saka chungbo tiar khaijak chini bo bukha tongo dara ni neo samung je khlai thani chungbo chuba chuklai nyani musung ni mo borok samani bai chintini bisram gonjo phai na phaika obo haike no je jagao je borok rohna musung nai ro norok tiar khetoni di phainai tabu aboni yagulo chung aguliu phainai aguliu bahaina 4-5 poribar tong bor hornai aboni logi norok katal theke bor horna musung nai tong kai norok tiar tong di tini simia o masing paya sakno taklai inisip na hajagang tang baithang no thangi thumo ai norok ni subai chini nangpuk mani jagao tei bosung obahaike chini hamjak mano baglai donglai jotono na paiplaya ambai sarika